So guys, hingkai ang ani channel o phaya balok tongkha hingkai tini kisa nukjakha boat dina thang tongo tabuk to yasi khali phaipro kai yasi pura angnai hingkai tabuk sin center hingkai din school center khlaio dak center o thang tong boat dina bagui hingkai ang sabno boat dikhano comments kai sadi sabno rikhi janai saira ho dikisa no comments ro khaile di hingkai nong bukhabai ma han bukhada babi tong saimia janjan bukhawa sabta mung tong ngai comments khai yang bo jaga rikhana rok ngai phari sengtak thalai dong boat dinani tai baki ri phaini rok no nai boat di phaya nong no yasi rok nulisine iko ngai ang tabung boat di phaidrop yang te line kolok kolok tongkho ang ri phaya kat phaya ni ingba tong slip tong all dol jotono boat dilai phailai tongo sengkai tabuk thang tongo hingkai center hingkai adikhlo school o hingkai tabuk thang tongo boat dilaina bagui baksa ri phaibe kya boat noro kaham gai ri phaibe kya naule acha hingkai phari sumo tak thalai tongo boat dina bagui boat dilaina bagui joton line rom laijak hingkai sin line ro boat dilaina bagui joton line rom laijak kolok khai